Postoji crveni traktor na proljetnoj farmi i radi teško cijeli dan. Ako postoji problem ili posao teži, traktor Tom će spasiti dan. Traktor Tom, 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 što bi uopće bez tebe. Traktor Tom, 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 hurra, mi ne bi mogli bez tebe. Bilo je užurbano popodne na proljetnoj farmi, a Tom je radio voćnjaku s metom. Vizi je žeo pšenicu. A Baz je pospremao staju. Hej, tko je stavio sve bale sjena na moju stranu staje? Ja sam stavio. Pomažem Tomu. Ne možeš ih staviti na svoju stranu. Baz, mislio sam da ćeš napraviti mjesta za sanduke s jabukama. Pa jesam. Zdravo svima. Možete li napraviti mjesta i za mene? A kako je tebi bilo danas, Viži? Pa, požao sam pšenicu i napravio sam pjesmu. Stvarno? Možeš li nam je otpjevati? Ne, hvala. Ja idem na spavanje. Jako rano. Molim te, pjevaj, Vizi. Baz i ja bismo je rado čuli. A možda će pomoći Rori da brže zaspi. Znaš, kao uspavanka. Pa, ako stvarno to želiš, Tome. Žanjem, žanjem pšenicu, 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 žanjem, žanjem pšenicu. To mi ne pomaže da brže zaspim. Mogu li dobiti vlastitu staju, molim te, Fi? Ta staja je prenatrpana i svi pjevaju i prolaze mi ispred nosa i gužva je. Žao mi je, Rora. Imam samo ovu staju i svi zajedno je trebate dijeliti. Možda bi Rora mogla noćas prespavati kod mene. Odam, molim te, Fi, mogu li, molim te. Dobro, ako to obje želite, meni ne smeta. Tako je tu noć Rora provela u skloništu sa Dasti. Ali to nije bilo isto kao biti u staji. Zašto ti nemaš zidove, Dasti? Meni ne trebaju zidovi, Rora. Ja sam avion. Kad puše vjetar, čini mi se kao da letim. Laku noć, Rora. Laku noć, Dasti. Gore, jokolo, Dasti, probudi se. Ha? Rora? Što ti to radiš? Ups, jesam li govorila u snu? Oprosti, sanjala sam da letim. Napravila sam 3 okreta u krugu. Dasti je ubrzo ponovno zaspala, ali jadna Rora jedva da je sklopila oči. Dobro jutro, Rora. Gdje si bila sinoć? Spavala sam kod Dasti. Ali nisam se baš puno naspavala. Dasti radi krugove u zraku u svojim snovima. Trebala bi se vratiti natrag u staju gdje smo svi mi. Žanjem, žanjem pšenicu, pšenicu, pšenicu. Ne, hvala tome. Dasti na sklonište nije jedino mjesto gdje mogu spavati. Žanjem, žanjem pšenicu, Pšenicu, pšenicu. Ali mi zapravo ne žanjemo pšenicu, Tome. Mi oremo polje. Znam, Baz, ali ne znam nijednu pjesmu o oranju. Onda je Tom dobio ideju. Pšenicu, pšenicu, žanjem, žanjem pšenicu. Hej, Vizi.
možeš li napraviti pjesmu o oranju za Baza i mene? Nisam siguran tome. Ja nikad zapravo nisam morao polje. Orem, orem, polje, polje, polje. Orem, orem, polje. Mi volimo raditi na farmi. Jako dobro, Vizi. To je sjajno. Mislim da možeš napraviti pjesmu o bilo čemu. Nakon što je Vizi napravio novu verziju svoje pjesme, Tom je dobio još jednu ideju. Bok, Rev! Bok, Rora. Rev, misliš li da bih možda mogla noćas ostati s tobom ispred prikolice? Sigurna sam da će me Fi pustiti. Da, okej. Biće baš zabavno. Super! Ali mogu li te najprije nešto pitati? Ti ne pjevaš, ili vičeš, ili letiš u krugu s novima, zar ne? Ne. Super, vidimo se onda kasnije. Bok, Rev, što ćeš ti danas raditi? Reci Viziju i napravit će pjesmu o tome. On može napraviti pjesmu o bilo čemu. Zbilja? Pa odvešću sanduke jabuka i kupusa s metom u grad, do dućana i... Tam, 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 tam. Te večeri Fi se složila da Rora provede noć sa Revom kod Metove prikolice. Bok, Rev! Gdje je tvoja staja? Ja nemam staju. Nemaš, ali što napraviš kad pada kiša? Namočim se. Meni ne smeta. Kamioneti vole biti vani. Za to vrijeme u staji, Tom, Baz i Vizi su se sjajno provodili. To je zbilja odlična pjesma, Vizi. Trebali bi je svi zajedno otpjevati jutro, Fi. Ok, Tom. Ali možemo li sad napokon ići na spavanje? Skladanje pjesma je vrlo naporan posao. Rora je bila također umorna, ali ipak nije spavala. Što je to bilo? Zvučalo kao medvjed. Med, probudi se! Što? Zdravo. Što se dogodilo, Rora? Molim te, Med, mogu li biti s tobom u prikolici? Malo prije sam čula medvjeda. Nemoj biti šašava, Rora. Motorkotači ne spavaju u prikolici. A ja nisam čuo nikakvog medvjeda. To se tebi sigurno prečinilo. Samo se opusti i pokušaj zaspati. Laku noć. Evo ga opet, medvjed! To nije medvjed. Tu buku radi med dok spava jer on hrče. Sljedeće jutro, Rora je bila pospanija nego ikad do sad. Dobro jutro, Rora. Jesi spremna za vožnju do grada? Izgledaš jako umorno. Nisam uopće. Nikad nisam bila bolje. Dobro jutro, Fi. Imamo iznenađenje za tebe. Vizi je napisao pjesmu i mi ti je svi zajedno želimo otpjevati. Žanjem pšenicu, pšenicu, pšenicu. Žanjem pšenicu, mi volimo raditi na farmi. Orem, polje, polje, polje. Orem, polje, mi volimo raditi na farmi. Voće i povrće, povrće, povrće. Voće i povrće, ja volim raditi na farmi. Volimo raditi na farmi. To je fantastična pjesma. Jako dobro, Vizi. I to je jako dobra uspavanka također. Jer Rora je uspjela zaspati.
Tako je Tom odnio jadnu umornu Roru natrag u staju, a ona nikad više nije prigovarala zbog spavanja u staji. Spavaj, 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 milo, Lijepo spavaj, Rora.